Kisii County lige rangi na koera abwa sedeni sayu sauro morokyo manebwe timu ya Mayaka FC kogosori me ya Kisii County nigane kirune timu yaye ya temira sekonyara sentunde ya Kisii County liwikira boniga etanga ine korenda se ekobwate gwaso bwanga mone timu ya Geturi FC saterina chikoba kwanika chikosori chiati gairense chikosori sato chiati gairerindi erinde ligi ya Kisii County likonyara kobage koera na kibone timu ya Mayaka FC koruchinse mochirichia nyaure ni yanadira kwa bake gusuka bosi na gosoa ase ligi ya Nyanza Regional League. Isamale yabere nkongu sana. Ase ngenjo buna boni gakere tuachagete tore namba inye. Wikere gati tukaba namba yemo. Twabere namba yemo yimba kabono yaikere take. Boni gato bwate chi point 26. Etime goto bwate Geturi FC bwate chi point 25. Toi bwate point yemo. Kero mondo gati mipire ebere. So bono kero mondo gati keringa bwe mipire yons. Bono yoko bwe mipire yons. Nero yanya kwa namba yemo. Indanyare kwenda main league. Number 1 igakwenda direct promotion to regional. Number 2 nero kujikulie main league. So bono tokurwana namba yemo. Bono pressure no ere gabu kiara tubabwete point yemo. Na baro bale mageto na ni timu yebangite timu erebia sana. So nili bono yekeringa kero muntu aconcentrate mipira yae. Buna kwa chimore balike jo chikobeka andake korabuna nenyare kana banyeke kwate pressure nyingi. Inche nabere aso mupira ase myakere menge. I believe football is about training. Inche no kobeka basori bane banyare gosoa masoezi concentrate buna bago train aria sama gosa nyare korekebisha toko kenda geti tunyare gwako mupira concentrate na Mayaka FC gwa bae matenga amasoezi na rara gero gwe mupira geti